Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula siza nemeko kaGustin Sereno okanye oyiplayer pha yeqela leKaizer Chiefs. Kwi-players ke ezine-experience pha kwisquad esikhoyo zothi ga ngoku. Umfana omdala ke i-contract yakhe yaphelelwa pha nge-30 kaJuni 2026. iKaizer Chiefs ithe xa bechwechwe noondaba bezama ukuqwalasela imicimbi enjalo ayidize ngaphambili icacise into yokubana ke ingabe ithatha esiphi nesigqibo pha ngoSereno. Okubalulekileyo iSereno ke umfana omdala ke una-34 years eminyaka, umfana omdala pha yokuzalwa kona usadlala futhi ke ngekwenkangeleko iKaizer Chiefs ke isamdinga umdlali onjengoSereno. Kunoba lula into yokubana ke uSereno kuthiwa makathathe ibheki zakhe aphume phaa eNaturena. Loo nto ayinoza lula ngoba iKaizer Chiefs izawujongana nobunzima obukhulu ngokusukela ngoJanuwari ukuya phaa ngoJuni zawube zikhamana, into ethetha ukuthi ke iza kumdinga umdlali ke onjengoGustin Sereno phaa naphaa ulungise into yokubana ke athi xa engenile abakhulile. Futhi uSereno noba ngayiqali imetshi umfana omdala phaa naphaa uzohamba mabancede. Into ethetha ukuthi ke baphulaphuli ke luluvo lwethu okanye indlela thina esicinga ngayo into yokubana ke iKaizer Chiefs phantsi kwezo ngongomo okanye phantsi kwezo ntetha ingangamkhululi phaa uGustin Sereno. Kodwa okubalulekileyo into yokubana ke ayikaveli itanca itsho into yokubana ke iyamsayinisa na icontract umfana omdala. Na ukhumbula into yokubana ke umdlali ke xa seshelwe izinyanga ezintandathu kwicontract yakhe kuthiwa unelungelo lokubana ke angasayina naliphi na iqela athe walithanda ke kwi-pre-contract umfana omdala. Into ethetha ukuthi ke uSereno xa bekuthiwa ke iKaizer Chiefs ayicacisa into malunga ne-future yakhe, ebengahamba akazikhangelela naliphi na iqela zathi kalijoyine. Kodwa ke kuyacaca nje libantu okubana ke iKaizer Chiefs ke inalo okanye isamfuna umsebenzi ke kaSereno. That is why ke bengafuna ude baze ngaphambili ke bayimemezele loo nto. Ekugqibeleni kaloku uSereno iplay enkulu, iplay endala. Ekuba bekuthiwa iKaizer Chiefs ke ayinanjongo uSereno sekudala imcacisele sekudala nezo ndaba zivake into yokubana ke umfana omdala ke nguza azikhangelela iqela. Kuthulekile akho nto itshoyo, kodwa icontract yakhe iphelelwa phaa nge-30 kaJuni. Akho nto itshoyo into yokubana ke baza kumsayinisa, akho nto itshoyo into yokubana ke bayamkhulula. Ziingcinga zabantu nangendlela ke esibona ngayo into yokubana ke uSereno inceda kangakanani iKaizer Chiefs, nangendlela ke amkhulu ngayo njengeplayer ke uSereno. Noko xa iKaizer Chiefs ke izazi into yokubana ke ibingaziqhubeleka naye ibiyawuhlala phantsi imxelele, ngoba uSereno noko ngomnye weplayers ezinkulu. Okwangoku iyacaca laa nto into yokubana ke iKaizer Chiefs ke isaza kumsebenzisa phaa uSereno. Mhlawumbi izawuvela ke imemezela itshithi ke simnikeze icontract ke yeminyaka ema-enga. Sisazawumamela ke sibazi indlebe sive into yokubana ke iKaizer Chiefs le igqibe ngelithini naphaa ngoGustin Sereno njengoba icontract yakhe iphelelwa phaa nge-30 kaJuni 2026. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.